teraz przed Państwem współzałożyciel i prezes Międzynarodowej Koalicji dla Ochrony Polskiej Wsi, ICPPC, współzałożyciel Koalicji Polska Wolna od GMO i 5G, właściciel jednego z pierwszych ekologicznych gospodarstw w Anglii, działacz społeczny, autor książek Zmieniając kurs na życie, lokalne rozwiązania globalnych problemów, W obronie życia, Pokonać umysł robota, Zachować człowieczeństwo oraz setek artykułów na renesans21.pl. Książki też można obejrzeć i nabyć tutaj z tyłu na stoliku. Od 2002 roku większość czasu spędza w Polsce. Na temat Polski widzianej oczami obcokrajowca Sir Julian Rose. Dziękuję bardzo. Dzień dobry, jeszcze raz. I hope you're going to enjoy this. I think Jadwiga chose the title that I should say this. It's not my choice. To jest nie moja wybór. Halo, halo. To prawda. Never mind. Okay. Poland as seen through the eyes of a foreigner, an English foreigner. Polska oczami obcokrajowca, Anglika w tym wypadku. Well, perhaps this title should really be Poles as seen through the eyes of a foreigner, because it is you, the people, that draw my attention more than the landscape or the nation. Być może ten tytuł powinien brzmieć Polacy widziani oczami obcokrajowca, ponieważ to wy, ludzie, przyciągacie moją uwagę bardziej niż krajobrazy czy kraj. However, to start with, I can tell you one thing. I can say with some confidence that Poles and Brits do have something in common, which is a sense of humor and a romantic soul. Julian dodał, że Polacy i Anglicy mają trochę wspólnego, mianowicie mają romantyczne dusze. Nie zauważyłam. I co było? Romantic soul. And? Sense of humor. A, poczucie humoru, tak, poczucie humoru. To było... Bardzo ważne, ja? Bardzo ważne, sense of humor. To prawda. However, when I first came to Poland, the landscape was a significant part of my interest. It was a source of great curiosity because I learned that there were 2 million farmers still working the land and that the average size of a farm was just 7 hectares. So it was in the year, 2000, I said to myself, so this is where the revolution is going to happen. Kiedy przyjechałem po raz pierwszy do Polski, krajobraz był istotną częścią mojego zainteresowania. Było to źródło wielkiej ciekawości, ponieważ dowiedziałem się, że 2 miliony rolników nadal uprawia ziemię, a średnia wielkość gospodarstwa wynosi zaledwie 7 hektarów. Było to w roku 2000. Powiedziałem sobie, a więc to tutaj nastąpi rewolucja. You understand why, of course, only where a large number of independent farmers continue to own the means to feed their families and draw water from the well is there an actual foundation for breaking free from the despotic impositions of the state and, to an equal degree, the dominant corporations that rule the world. So, I was impressed by the potential for a farmer-led bottom-up movement to hold on to the simple values associated with the necessity to put food on tables of the nation. Those values are enhanced by the humble, grounded qualities of those who live shoulder to shoulder with nature, animals and crops. Oczywiście wiecie dlaczego, to tutaj pomyślałem, nastąpi rewolucja. Tylko tam, gdzie duża liczba niezależnych rolników nadal posiada środki,
aby wyżywić swoje rodziny i czerpać wodę ze studni, istnieje rzeczywista podstawa do uwolnienia się od despotycznych nakazów państwa i w równym stopniu dominujących korporacji, które rządzą światem. Byłem więc pod wrażeniem potencjału oddolnego ruchu kierowanego przez rolników, który trzymałby się prostych wartości związanych z koniecznością zapewnienia żywności na stołach narodu. Wartości te są wzmacniane przez skromne, ugruntowane cechy tych, którzy żyją ramię w ramię z naturą, zwierzętami i uprawami. As I became more adapted to being in Poland, I started to experience the underlying cultural forces that create a kind of extended family feeling within the nation. How to describe these? Well, distinctly different from Western culture, essentially deeper and more informed by a past of pre-Christian Slavic origins, as though a hidden stream of earthy nature spirits keep Poles somehow rooted, moved by the gravitational pull of nature, and thereby living closer to God. W miarę jak coraz bardziej przystosowywałem się do życia w Polsce, zacząłem doświadczać podstawowych sił kulturowych, które tworzą rodzaj rozszerzonej rodziny w narodzie. Jak opisać tę polską kulturę? Cóż, wyraźnie różni się od kultury zachodniej. Zasadniczo głębsza i bardziej oparta na przeszłości przedchrześcijańskich Słowian. Jakby ukryty strumień ziemskich duchów natury utrzymywał Polaków w jakiś sposób zakorzenionych. Jesteście poruszani grawitacyjnym przyciąganiem natury, a tym samym żyjecie bliżej Boga. I observe the great majority of you to be heart-led, generous to outsiders, and as already stated, deep, głęboki. But I also observe some collective fear, holding back the open expression of this depth, almost as though you fear your own power. Something unsolved, which causes a lack of self-belief, and thereby an unduly naive readiness to accept those who are out to exploit you. A shadow covering the moon. Obserwuję, że zdecydowana większość z was jest prowadzona sercem, hojna dla osób z zewnątrz i, jak wspomniałem, głęboka. Ale obserwuję również pewien zbiorowy strach powstrzymujący ofertę ekspresji tej głębi. Prawie tak, jakbyście się bali własnej mocy. Coś nierozwiązanego, co powoduje brak wiary w siebie, a tym samym nadmierna naiwność, gotowość do zaakceptowania tych, którzy chcą was wykorzystać. Cień zakrywający księżyc. An inner gravity that is shy to reveal itself outwardly. Maybe also because your true inner guide is at odds with a Christian education, a doctrine which teaches one to believe from a very early age that one is small, a sinner in the eyes of God. Fortunately, you are truly moved, I note, not by church dogma, but by the power of universal forces. But here lies the problem that I too had to overcome, because the Anglican Church tried to make me believe I was a sinner at a very early age, but failed. Ta wewnętrzna grawitacja nieśmiało ujawnia się na zewnątrz. Może również dlatego, że wasz prawdziwy wewnętrzny przewodnik kłóci się z chrześcijańską edukacją.
Doktryną, która od najmłodszych lat uczy wierzyć, że jest się małym grzesznikiem w oczach Boga. Na szczęście zauważyłem, że jesteście naprawdę poruszani, kierowani nie przez dogmaty, ale przez boską moc. Ale tu leży też problem, który ja również musiałem przezwyciężyć, ponieważ Kościół anglikański próbował sprawić, bym uwierzył, że jestem grzesznikiem. I to w bardzo młodym wieku, ale nie udało się. So that which causes one to feel a lack of self-belief is an imposed external condition, an indoctrination, specifically by the state, the education system, and the church. But you, more so than other cultures, in my experience, have a partially sleeping inner power which experiences a direct relationship with the divine, with values associated with the higher callings of life and deeper states of being. The chief danger is that you may feel more comfortable leaving the development of your soul to the experts of traditional institutions. To, co powoduje brak wiary w siebie, jest narzuconym zewnętrznym warunkiem, indoktrynacją, głównie przez państwo, system edukacji i Kościół. Ale z mojego doświadczenia wynika, że wy, bardziej niż inne kultury, macie częściowo uśpioną wewnętrzną moc, która doświadcza bezpośredniej relacji z boskością, z Bogiem, z wartościami związanymi z głębszymi stanami istnienia. Ale główne niebezpieczeństwo polega na tym, że możecie czuć się bardziej komfortowo, pozostawiając swój rozwój duszy ekspertom tradycyjnych instytucji. There's a great richness here in Poland, which has not yet been sterilized by Western materialism, superficiality, and fake intellectual posturing, although these are doing their best to get under your skin. The richness I refer to is visible on occasions, and when well directed, is very powerful. It is instinctively rebellious and is needed now more than ever. Not just within Poland, but to lead the world out of the abyss. W Polsce istnieje wielkie bogactwo, które nie zostało jeszcze wyjałowione przez zachodni materializm, powierzchowność i fałszywą intelektualną pozę, chociaż robią one wszystko, co w ich mocy, aby dobrać się do waszej skóry. Bogactwo, o którym mówię, jest widoczne od czasu do czasu, a kiedy jest dobrze ukierunkowane, będzie bardzo potężne. Jest instynktownie buntownicze i jest to teraz bardzo, bardzo potrzebne, bardziej niż kiedykolwiek, nie tylko Polsce, ale całemu światu. On a somewhat lighter note, I find the complexity of the Polish language to be almost impenetrable. I believe it to be a secret language, invented to protect the culture so as never to be understood by invading outsiders. W nieco lżejszym tonie uważam, że złożoność języka polskiego jest prawie nieprzenikniona. Myślę, że jest to tajny język, wymyślony w celu ochrony kultury, aby nigdy nie został zrozumiany przez najeźdźców z zewnątrz. I was going to give some examples, but Jadwiga said, take too much time, so I won't. So I consider myself honored to be a resident of this remarkable country. I'm a Polish patriot, but just why that is, I know not. Something in my blood, maybe. To be accepted into your extended family is a source of considerable comfort for me. Growing up in the milieu of upper-class England privileges did not sit well with me. At heart, I'm much closer
to the Slavic peasantry than the Anglo-Saxon elite. Uważam się za zaszczyconego mieszkańca tego niezwykłego kraju. Jestem polskim patriotą, ale dlaczego tak jest? Nie wiem. Może mam to we krwi. Przyjęcie do tej dalszej rodziny jest dla mnie źródłem znacznego komfortu. Dorastanie w środowisku angielskich przywilejów klasy wyższej nie było mi na rękę. W głębi serca bliżej mi do słowiańskiego chłopstwa niż anglosaskiej elity. There are only one or two elements of the Polish way of life that make me inwardly shrink. One is the Coca-Colaization of the country. A sickness, I think. This entirely misplaced, on-the-knees love affair with America. It simply doesn't fit, especially in a country that in so many ways echoes the best of what Europe has been able to give to the world. Qualities, many of which emanate from Poland's own special contribution throughout the past centuries. Są tylko jeden lub dwa elementy polskiego stylu życia, które sprawiają, że wewnętrznie się kurczę. Jednym z nich jest kokokolaryzacja kraju. Myślę, że to choroba. Ten całkowicie nietrafiony romans na kolanach z Ameryką po prostu nie pasuje. Zwłaszcza w kraju, który ma na tak wiele sposobów odzwierciedla to, co Europa była w stanie dać światu. Cechy, z których wiele wynika ze szczególnego wkładu Polski w minionych stuleciach. However, I do believe the Coca-Colaization to be a passing sickness. The scales are falling from the Polish eyes, and thereby opening awareness to the barbaric use of brute force and raw hegemonic ambition of the US military-industrial complex in almost all corners of the world, always accompanied by the most degraded, mass-produced advertisements for American culture, McDonald's and Kentucky Fried Chicken, as well as synthetic, chemically colored and preserved stimulants like Fanta and Coca-Cola. Mam nadzieję jednak, że kokokolaryzacja jest chorobą przejściową. Łuski spadają z polskich oczu, a tym samym otwiera się świadomość barbarzyńskiego użycia brutalnej siły i surowych hegemonicznych ambicji amerykańskiego kompleksu wojskowo-przemysłowego w prawie wszystkich zakątkach świata. Zawsze towarzyszą temu najbardziej zdegradowane, masowo produkowane reklamy amerykańskiej kultury, McDonald's i Kentucky Fried Chicken, a także syntetyczne, chemicznie barwione i konserwowane używki takie jak Fanta i Coca-Cola. So when Jadwiga and I toured the country, raising awareness of the need to block the import and use of GMO seeds, I was frequently offered Fanta, when the only thing I really wanted was the wonderful, completely natural fruit compote that everyone else was drinking. It was difficult to have to explain that what I was being offered was a completely degraded version of that wonderfully healthy compote. Kiedy Jadwiga i ja podróżowaliśmy po Polsce, uświadamiając potrzebę zablokowania importu i stosowania nasion GMO, często oferowano mi Fantę. Kiedy jedyną rzeczą, na którą naprawdę miałem ochotę, był wspaniały, całkowicie naturalny kompot owocowy prosto z ogrodu, który pili wszyscy. Trudno mi było wyjaśnić, że to, co mi zaoferowano, było całkowicie zdegradowaną wersją tego cudownie zdrowego kompotu. Get off your knees. Use your wisdom and energy to support your own country, Poland. That's my message to you. Don't let yourselves be manipulated by anybody. Follow the example of the farmers. Join with them. Here is the real power. Don't allow yourselves to believe that the grass is greener on the other side. It isn't. I have lived and worked on the other side. USA, Australia, Belgium, and for short periods in other European countries. And the grass is barely green at all by comparison to yours.
Have faith in your powers. And don't be cynical about having the ability to bring about positive change. I przesłanie od Juliana. Wstańcie z kolan, Polacy. Użyjcie swojej mądrości i energii dla Polski. Nie dajcie sobą manipulować. Podążajcie za przykładem rolników. Przyłączcie się do nich. Oto prawdziwa moc. Nie dajcie sobie wmówić, że trawa jest bardziej zielona po drugiej stronie, bo tak nie jest. Mieszkałem i pracowałem po drugiej stronie USA, Australii, Belgii i po krótkie okresy w innych krajach europejskich. Trawa jest ledwo zielona w porównaniu do tej waszej w Polsce. Miejcie wiarę w swoje możliwości i nie bądźcie cyniczni, jeśli chodzi o zdolność do wprowadzenia pozytywnych zmian. So Poles in the United Kingdom have a high reputation amongst British families. You know, they're admired for their all-round skills as manual workers, their honesty and their dignified manners. Those are rare and precious values in this day and age. Do you think the Brits got it wrong? Do the cynical amongst you wish to convince me that it is all just on the surface and that underneath Polish young men and women are lazy, untrustworthy, and generally incapable? Be fair to yourselves. Look forward, not back. Be proud of your strengths and don't hesitate to express them. This deranged world is deeply in need of your native qualities. Polacy w Wielkiej Brytanii cieszą się dobrą reputacją wśród brytyjskich rodzin. Są podziwialni za swoje wszechstronne umiejętności, uczciwość i godne maniery. Są to rzadkie i cenne wartości w dzisiejszych czasach. Czy uważacie, że Brytyjczycy się mylą? Czy ktoś z was cynicznie zechce mi wmówić, że to wszystko tylko na powierzchni, a pod spodem polscy młodzi mężczyźni i kobiety są leniwi, niegodni zaufania i ogólnie niezdolni? Polacy, kochani, bądźcie uczciwi wobec siebie. Patrzcie w przyszłość, nie wstecz. Bądźcie dumni ze swoich mocnych stron i nie wahajcie się ich wyrażać. Ten obłękany świat bardzo potrzebuje waszych rodzimych cech. Tak. I hope you will take something. Thank you. Thank you. I hope you will take something positive away from all this. I assure you, it's not just my personal fantasy. I have been amongst you long enough to recognize the potential that simmers just under the surface. The requirement is simply to connect the heart-led instincts to the rational mind and become mentally aware. This way, you will more immediately recognize the devious nature of those who would steal your wealth and refuse to let them. Mam nadzieję, że wyniesiecie z tego wszystkiego coś pozytywnego. Zapewniam was, że nie jest to tylko moja osobista fantazja. Jestem wśród was wystarczająco długo, by rozpoznać potencjał, który drzemie w was tuż pod powierzchnią. Wymogiem jest po prostu połączenie instynktów kierowanych sercem z racjonalnym umysłem i uzyskanie mentalnej świadomości. W ten sposób natychmiast rozpoznacie przebiegłą naturę tych, którzy chcieliby ukraść wasze bogactwo i nie pozwolicie na to. Now to end with, I want us to say this. I can see something that perhaps you cannot see. That one of the first countries in the world to succeed in overthrowing the dictatorship which is destroying all our futures will be Poland. Widzę coś, czego może wy nie widzicie. Jednym z pierwszych krajów na świecie, któremu uda się obalić dyktaturę niszczącą naszą przyszłość, będzie Polska. Dziękuję bardzo. Dziękuję.